Riina Solman. Suur tänu, lugupeetud härra linnapea, et sellest arupärimisest on tõepoolest juba mõnda aega merre voolanud. On siin samas küsimuses vastamas käinud Kalle Klandorf. Olen saanud tema käest täpsustavaid küsimusi küsida, et tõepoolest see alkoholisiltide ülespanek arvestades seda solvumisskandaali oli veidi solvav neile, kelle kodu õuele see silt paigutati, seal hulgas ka minu kodu õuele. Ja mina ei liigtarbi, et see kutsus sinna nagu soovimatud inimesi. Küsiks siis tõepoolest ka selle käivitunud uue alkoholikampaania osas, et millisel alusel tekkisid need ruutmeetrid, millega te piirate väike ettevõtjaid ja kas te või millisel seisukohal te olete, kas nad on selle ära teeninud sellise välja suretamise? Ma millegi pärast ei arva, et väike ettevõtjad oleksid nüüd väga nutused selle asja üle. Ka neil on vaja seda, et alkoholi tarbimine oleks piiratud ja et seda alkoholi tarbimist lubavad ja õhutavad aktsioonid, nagu neid kahjuks on ka seadusandlikul tasemel tehtud, et need kaotaksid oma senise jõu. Aga teile ma tahan öelda seda, et parem hilja kui mitte kunagi, ehk teiste sõnadega ma tahan teid julgustada, proua Solman, et kui on ikkagi vajalik need sammud astuda, siis seda ka tuleb teha. See, et te rõhutasite seda, et liig tarbimine alkoholi osas ei ole teile omane, sellest ma tahaksin teid kiita. Te olete tubli naine, kui teie kohta liig tarbimine ei käi, aga ma ei arva, et siin saalis praegu te peaksite selle teemani eriliselt üles võtma. Ma usun, et mitte keegi ei arva, et te olete alkoholi liig tarbija ja mina, kuna ma ju tunnen teid, mina veel vähem seda arvan. Uskuge mind, ärge muretsege sellepärast, et keegi peab teid alkoholi liig tarbijaks ja selle eest tahab kuidagi teie küsimust üles tõsta. Olge julge, naine!